meil on maadevaheline võistlus, meil on Eesti versus Soome. Ja esimesena peakski Soome tiim Enhanced olema meil siia lavale tulema. Nii et kutsume suure aplausiga Enhancedi lavale. Yeah. Laske nad läbi sealt kenasti. Tere, tere. There's a bit of cable still on here, but that's fine. So first of all, hello. Hello. Let's. Yeah. I feel like it's a queue and I'm in the wrong queue, slowly being pushed away. Hello. And so you're here from Finland. First of all, how often have you been playing outside of Finland? Never. Never. First time in Estonia. Woo, that's a big shot. And how do you feel? Is it like a big pressure playing an Estonian team in Estonia on a night stage? Good. Good. Yeah. Okay. Very good. Are you sure you're not a rally driver? Okay. And are you going to win? Of course. Okay. Thank you very much. Very much enhanced. Woo. Mõnus, no, soome sõnakus. Ei, ta ütles viimases isegi kaks sõna, aga nüüd muidugi meil on nagu ma Eesti versus Soome, Soome on laval, Eesti on ka, Eestit esitab sünk. Seal poolt nad tulevadki. Tere, tere. Kes interviud tahab tulla andma? Kõik olid enne segaduses korras. Kes annab? Aha, okei, tere. No, tere. Esimene küsimus nüüd sinul ka. Kuidas teil on länniga? Et noh, tihti peale laval mängite. Kui tihti laval mängite versus siis kuskil kodus või mujal boksis? No, ühe korra oleme käinud Taanis, mängisime umbes samasugusel laval nagu. Ja umbes samasugusel. Aga kuidas tunne on, kas on laval mängida kergem või raskem? Huvitavam kindlasti. Huvitavam kindlasti. Ega sul Soome verdi ei ole see. Kõlasike. Aga viimasena küsiksin seda ka, et kas siis võidad ära? No, muidugi. Muidugi võidavad ära. Lubadused mõlemal poolel. Ühed neist on riigireeturid. Eks me näe kumb pool? Ja. Aga jah, suur aplaus mõlemale tiimile. Ja nüüd ma annan sõna üle oma kallitele kolleegidele, kes on minu meelest teisel pool ruum üleval, suurepärased casterid Steven ja Black. Jee, teeme neile ka aplausi, Steven ja Black. Tšau, no, tšau minu poolt. Halo, halo. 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 Ei kuule, 1, 2, 3. Opa, no nii, heli on. Kui saaks pildi ka, oleks maru hea. Kas me saame pildi? No jah, väike tehniline viipärs. No jah, teeme siis audioformaadis seda CSGO turniiri. Tere kõigile, me oleme Steven Tiirik, Andre Lepik, üritame teie kõrvu paitada siin nii kaua, kui meil seda CS-i siin kaastide lastakse. Aha, siin juba mingi progress liigub. Aga jah, noh, räägime siis ära, mis toimub, et Plak ütle sinna ka tere. Jah, tere tulemast ka minu poolt kõikidele, et rõõm on näha, et teid kõiki siin nii palju on. Esimest korda korraldame siis Eesti versus Soome maavõistlust ja CSGO's ka vist viimast korda, et rohkem meil CSGO'l enne ei toimu. Jah, see on küll tõsi, et esimene ja viimane Eesti versus Soome CSGO nii-öelda maavõistluse LAN-formaadis siis mängitud saab, et kuna CS2 tuli välja, siis uuesti enam CS2-s enam mängida ei saa ja saame siis ilusti uhkelt ära saata selle ajastu. Aga hea turniir, mis meil siis toimumas on, mängutööd CS2 finaal, ilmselt paljud teavad ka, meil on siin olnud suured kvalifikatsioonid sellel turniirile nii Eestis kui Soomes, et Eestis siis päris mitukümmend tiimi osales ja lõpuks tõesti sünk siis võidukarika noppis ja Soomes siis Enhanced. Ma päris peast nüüd ei mäleta, kelle vastu nad finaalis mängisid, aga said ka siis oma esimesele LAN-ile tulla. Näen, et mängid ka veel natuke sagivad ja pilt ei ole meil ka veel ekraani peal päris õige, nii et võib eeldada, et siin minut või kaks läheb veel aega. No ma ei tea, Plak, räägi, kuidas sulle Eesti versus Soome skeene siis, mis muljed on jätnud, kuna meil siin maavõistlus on selline ajalooline, et räägime siis natuke Eesti-Soome skeene
ajaluudes ka, et kummas parem CS-i teha on? No ikka, ma arvan Soomes, et Soomes need organisatsioone ja mängeid ja võimalusi on ikkagi kordades rohkem, et Ents on seal ju ja Havu ja Jano. Ja... Entsis ei ole enam väga palju soomlasi. No organisatsioon on ikkagi Soome oma, et enne olid soomlased ja Soome mängeid on meil ka väga palju siin, et ikkagi Soomes on see kordades parem. Aga selles mõttes, et Sünk on loonud väga imelise võimalusega Eestile, et esimest korda ju on meil siin nüüd CSKOs ikkagi full pro tiim, full pro palkadega ja teevad endale nime. Ja, et ei ole see ju neil ka esimene län, kus nad mänginud on, et kuigi üsna noor tiim selles suhtes, et noh, tiim ise muidugi väga vana, siin 2000-te alguses sai ta kokku pandud, aga pikalt oli siis jah, Sünk ebaaktiivne ja 2023. Aasta alguses pandi siis uuesti kokku ja praeguseks on siis päris head saavutused juba esimese aastaga, et on siin Tallase qualifierin mängitud, mis oli üks suuremaid saavutusi vähemalt noh, tiimi enda sõnudel on ju. Okei, ja Cloud9 vastu ikkagi. Okay, ja mõlemad ju läksid esimeses kaardis ju, kas mitte ei läinud lisaajale. Et Sünk ikkagi oleks peaaegu siin mappi mõlema tiimi vastu võitnud. Ja no üle jooksu seal vähemalt ei olnud, et selles osas saame jah, kindlad olla. Et jah, ja siis Taanis on nad ka Lännil käinud Gamebox festivalil. Just, ja selle võitsid ka. Ja, et täna on hea võimalus siin viimast korda veel üks Länn võita ja siis on ju aastas kaks CSK Länni võita suhteliselt uuel organisatsioonile väga hea ju. Absoluutselt jah, et ei saa nad absoluutselt kurta. Aga räägime lühidalt ikkagi tiimidest ka, et Sünk siis ja Enhanced mõlemad meeskonnad mängivad ese Advancedi, mängi siid kahjuks, ja. Et... Sünk läks 12-0 seal main hooajal, mitte ühtegi mängu ei kaotanud, aga vist tuleb välja, et pigem oli õnnetus, et nii hästi läks, sest et bracketist tuli kohe kaks väga tugevat vastast ja mõlemale pidi kahjuks alla jääma, aga Enhanced oli ka siis seal sama sees ja Advancedis ja nemad olid 3-9 playoffidesse nad ei saanud, mängisid isegi main hooajal tegelikult Sünki vastu Infernos ja Sünk võitis neid 16-1. Ja, seal, näeme ka pilti lõpuks, aga jah, kas meid ekraani peal ka näeb? Ei näe, oppa, annud näidake, jah. See on siis uhke karikas, mille peale me mängime, keel on õige pidi ka, et väga, väga äge ja vingeneb välja CSK mängu töö 2023 siia peale kirjutatud, et üks neist kahest tiimist selle täna võidab, ma olen selle sulle Karl tagasi. Miks CS2 ei ole täna? Miks CS2 täna? Liiga värske, liiga vähe aega oli meil aega. Ja natukene, ma arvan, natuke kõver on see mäng veel omadega. Aga igaks juhuks, kes ei tea, et siis mõlemad tiimid tegelikult ei mängi täna ainult raha ja karika peale. Et mõlemad tiimid pole 3 kuu jooksul mitte ühtegi HLTV mängu võitnud. Ja. Ehk siis nad mängivad tegelikult oma esimese HLTV mängu võidu peale üle 3 kuu. Küsid on jah, et midagi positiivset siit kindlasti täna tuleb. Oi, me oleme ka kinoekraanil. Tere kõik, kes meil siin saalis kohal on. Et väga äge on näha ka, et teid on siin nii palju kohal. Et see on kindlasti väga vinge. Loodame, et varsti jõuame mängu ka. Täna on kus juures niimoodi, et mapid on teada. Mm-hmm. Esimene map on T-Inferno, mille võttis siis Sünk. Teise kaardi valis siis Enhanced, võttis endale Mirage ja kolmandaks kaardiks, kui läheb vaja, on Ancient. Jah, no kõik on mapid, mis vähemalt Süngil on ilusti selged, et ei julge ennustada, et siin liiga palju probleeme neile tekida võiks. Noh, võitsid ka siin 16-1, et Infis, jah. Et mina julgen oma 2 senti kindlasti Süngi peale täna panna. No kindlasti suur favorit on, et kogemust on ikkagi natuke rohkem ja manust ka selles mõttes ikkagi rohkem. Et... No jah, absoluutselt, jah. Et ja Enhanced ka kindlasti väga noor tiim on, et siin ürituse peakorraldaja vahepeal rääkis, et kui siin oli tegemist, et nad üle piiri saada, sest nad on nii noored lihtsalt. Aga jah, et ja isegi kui kes iganes täna kaotab, et siis neil on korralik lohutusauhind ka, et 1000 eurot ikkagi. Just esimene saab 2000. Ka, ja, et plus veel see hotell, mille Andrin oli kinni plekkis 4 mulli vanniga ja kuhu nad pärast minna saavad peale mängu löögastuma. No meie ka. Jah. Nii, kas mängijad on vähemalt nad on arvuti taga?
Tavaliselt turniiridel on probleem see, et me näeme, et mängijad ei ole serveris. Nüüd me näeme, et nad on kohal, saame neil näost näkku, näod täis võimalt. Poisid tahate seni äkki mõne T-särgi rahva sisse visata või? Oh, see on küll äge mõte. Jaa. Siin ju võiks mõne... Oota, ärge praegu vaadake, särk jõuab alles. Jah. Karl tuleb trepist üles. See on progress. Taamid ära. Kaua aega. Ja lõpuks võibolla ma ei jõua terve teie. Aga jah, teil on kaks särki siin. Nii. Ärge kedagi vigaseks tehke põlis. Nii, ma viskan sinise. Ma näitaks teile neid, aga need on kokku kleebitud. Need on enamuses PlayStationi omad, võin öelda nii palju. Miks ma ei näe käsi, kes tahab särki plak viskan? Oota, kuhu poole sa viskad? Sa viskad sinna. Ja ma viskan sinna. Issan, ma pole ennast kunagi nii tahetuna tunnud. No nii, kaks õnnelikku inimest. Ja valmi seda. Ops. Oleme ka lõpuks särkide viskamise saatel mängu jõudnud. Ja tõepoolest ajaloo esimene maavõistlus Eesti versus Soome CSK on lõpuks algamas. Ja Sünk alustab siis CT poolel, Enhanced alustab Terro poolel ja Sünk mängib kohe väga agressiivselt, jooksevad miidist peale, Andu saab kohe esimese ja nii on, Andu saab esimese, sekundist tuleb Enhanced peale. Rõme teedmäss käib ja järsku on Gio täiesti üksinda jäänud siin. Heli meil küll ei ole, aga millal meil varem turniiridel esimeses raunis heli on olnud, nii et see ei ole üldse põhjus muretsemiseks, see heli tekib üsna varsti, aga nüüd peab joo. Peab leidma siin meetodi klatsida. Ma teen senidele ise nagu relvahelisid juurde. Jah, Karl oles. Ole meie soundpool. Aga nii, nüüd peaksin kohe kontakt läbi shorti tekkima ja pean jool valel pool ja panebki. Ja Enhanced saab ja esimese raundi kätte ja Sünk on jäänud taha. First blood. Võin teile nii palju triviat siin anda, et kui Sünk ja Enhanced mängisid kuu alguses, kui Sünk võitis 16-1, siis mängu parim oli Andu, kelle skoor oli 22-10. Ja Enhancedi poolt kõige ohtlikum tolpäeval oli Millert, ehk siis noh, tal tasuks silma peal hoida. Ja Sünk ostab siin ennast, ostab ikkagi endale nii palju asju kui võimalik, üks MP9, kui nii kaugel ma ei näe. Vaiks nii tiiglid. Neil on... No ei näe. Ühesõnaga püstolid ja SMG-d on peal. Enhanced on liikumas. Kõik viiekesi on liikumas B-pool. Üks mänga hoiab veel pitist selga, aga kohe siit B-execute tuleb ja Gio üksinda jäänud on. Paneb tossu ette. Ma paneb ka smogi ette, kui nüüd hakkab see rong siin liikuma. Ja ilus naat. Võtab väga palju elusi siin Enhancedi meestel maha. Süngil ikkagi veel mingi lootus on, kui siin nüüd puha... Siin tööd aga ikkagi saab teeme hoopis. Saab seal maha ja on võimalik minna nüüd mingi pädevamat retake'i tegema. Aga tundub, et ei lähe, sest kaks süngimeest on banaanist juba tagasi jooksnud. Üks on CT's ja Gio. Saidis olemas. Kitti jool, aga on see kõige alumine, ta oli näe, kas on kitti. Ja defuse kitti ikka jool ei ole, nii et nii saab raskem. Gio sai ühe kätte ja lõpuks saadakse tema ka kätte. Ja nüüd on 3-3, aga pomm kohe lendab õhku ja nüüd kolm Enhancedi meest vist kõik jäävad ellu ja Sünk ei kavatse seal banaanis isegi proovida neid eksikid teid võtta. 2-0 Enhancedi kasuks. Valast ootamatult on alanud see mäng. Sa said heli või? Ma kuulsin. Võibolla ma kuulsin valesti hirastusi. Kas saal kuuleb heli või? Ei kuule. Nojah, meil ongi selline rahulik, vaikne stream. Kell on palju juba, me hoolitseme sellest, et need, kes kodus striimi vaatavad, et neil naabreid ei ole pahased. Ma kuulen... Ma kuulen ka. Kuulen soomlast voice-komme. Ma loodan, et mängijad üksteise on ise ei kuule. Teammeidid võivad kuulda, sellest ei ole nagu hullu midagi, aga kui vastased kuulevad, siis on väike probleem. Viimane round nüüd Süngil siin ilma relvadeta on, et üks SMG, mis alles ei, ja kaks pistol armorid ka ja Enhancedile peaks tulema suhteliselt kerge round ja jälle liigutakse viiekesti B-poole ja Sünk on seal boostiga ootamas kohe, et... Joo, saab ühe kätte. Saab esimesegi kätte, kui sealt on veel tulemas. Jaa, ei tule teise! Joo, saab kolmanda! Andu hoiab hästi ja nüüd see tundub, et on Eko round kätte mängitud endale. Ei peagi seda pistol roundi ootama või relva
osturaundi ootama, et siin võitma hakata. Saavad varakult pihta hakata. Jaa, 2-5 mõlemad mängijad on ikkagi banaani tipus, neil on võimalik tagasi minna, kui nad tahaksid, sest ükski süngimänge selga pussimas ei ole, samas pole mõtet ka. Ja kohe vaatame, kas Andu saab siit midagi. Andu ei näe hetkel kedagi, aga mõlemad mängijad kohe liikuma, siis et arvatavasti B-poole on, et banaani nad save ima kindlasti ei jää. Ma mõtlen selle peale, kui meie kuuleme. Loodan mitte. Ja Millert sai siin ühe kätte, aga Gio kiirelt treidimas ja nüüd on puha täiesti üksinda jäänud nelja süngi vastu ja sünk saab oma esimese raundi kätte. Täiesti olematu paiga. Ära veel õiska. Ära mine julgeks. Ja ilma siin on veel 1-4 ei ole mitte midagi enne nägematud. Aeg on ka läbi, nii et jah, sünk võtab oma esimese ära. Puhal lastakse sekundid äkki ära tikkuda ja siis minnakse teda võtma. Ja nii on, nii on, nii on. Ja nüüd hakkab tulema. Saavad ja meil ei jää raha ka. Ja nüüd on korralik economy damage ka tehtud. Ja ma te küll saali vist ei kuule, aga ma julgen teile öelda, et soomlased on paanikas. Ja nii on, nii on. Ja ikkagi full force paisid tuleb püstolid jälle. Püstolid üks AK. Seda alumist herrat ma seal ei näe. Ja süngil on full buy, et nüüd sünk kohe siin full buyga on agressiivselt banaani võtmas. Deep smoke molo ette. Ja me teeme. Ja vaatame. Kolmekesti või neljakesti isegi on soomlased seal piti ees. Läss banaani teid kiiresti tuleb. Sünk kahekesti jäänud on sinna B-saiti. Ja Gio saab esimese kätte. Ja 4-5, aga kõik soomlased on liikumus kohe neljakesti A poole. Kust on ära rotenud Eku. Ja Vahu jääb siin ootama. Ja kohe hakkab siin sats liikuma. Feits tuleb ka longist appi. Ja kohe läheb siin Vahu labi vaja ka. Kolmene kaitse süngil praegu aas on ees. Eku on ka kohe longist appi tulemas, kui siin fightimiseks läheb. Aga enhanced tõmbab. Oh, maja eksiki. Tempo tõmbab maha. Maja pop on siit tulemas, kohe saab vahtsa normaalset actionit siin koos Feitsiga. Eku on ka neilt kaugelt abis ja tundub, et sünk vaikselt seda loeb. Ja nii see koiska hakkab voolama. Ja Feits on see, peab siin elust püsima, kas tuli kätte, kas tuleb veel, saab. Under palest. Ja kolmas ka. Ja nüüd on teeme täiesti üksinda jäänud nelja süngimängi vastu. Ja kohe saab ta library'st ka selga. See on korralik. Ja aga ei, teeme keerab. Tundis seda. Ja nüüd ikkagi jääb ta vahele ja sünk 2-2. Siin läks korraks asja ootlikuks ja et oleks Millert seal Andu maha saanud, oleks võinud probleem tekitada. Enhanced Steel nüüd täiesti rahadega suhteliselt kehva seis ja Eko raundi nad siit tegema peavad, et arvatavasti peaks olema see väga lihtne raund süngile. Kas mõne inaat või midagi üldse tuleb? Võiks nagu eeldada, jah. Nii tuleb täiesti full eco round. See on täitsa null ostuga, jah. Kas tulevad ka mingid korralikumad pushi siin tegema või... Oi, siin tuleb korralik sats. Ja Gio saab kolm tükki, aga mõlemad B-mängijad langed nüüd Facebooki viimast kaks on nii. Ja nii on tõepoolest. Sünk läheb seda mängu esimest korda juhtima 3-2. Ma usun, et ka viimast korda. Saame näha. Arvad? Ma... Me oleme ära pooletud. Nüüd Enhanced saab relvad ligi. No nüüd see on praktiliselt meil esimene buy versus buy round. Jah, nüüd hakkab see mäng pihta lõpuks, ütleme nii. Kui jälle miidi piikamas on. Viskab miidi, läheb ise vastu. Viimine naati läbi! Kaks tükki, Feits saab kolmanda, Pekko saab lõpuks Eku maha ja 2-4 kiiresti on. Endi sootust, et äkki saab ühes preiga eissi, aga tundub, et nii hästi ikka ei lähe. Nüüd paek esipäeb Enhanced nelja süngi kaitse vastu. Roundi tehtud saama, kaks banaanis, kaks aas. Ja tossu taga nad kinni on, nad ikkagi vist lähevad proovima. Ja Andu jõudis selga. Nüüd me kuuleme süngimehi ka läbi klappide, mehed haibivad, karjuvad. Mõlemat. Siin on meil peas, on teie kuulete ainult meie hääli, tunnen kaasa, selles suhtes meil on täielik Sturm der Liebe siin.
kirgede torma kuulen soomlasi karjumas. Sünki väga ei kuule. Ei just praegu karjus sünk. Kas meil on jaotatud, et mina kuulen soomlasi ja sina kuuled eestlasi? Ei, ma kuulen mõlemat. Sa oled väga privilegeeritud. No nii, jälle enhanced püstolitega on siin viie süngi relva vastu. Istuvad seal piti ees, üks saab seal juba naadi alla, valla poolte elude jääb alles. Ootasid seda ekut seal, kes tavaliselt... Ja mängu heli on tulnud. Opa! Mängu heli, kõik palun plaksutage Siimule. Milline progress, kui ma saaks oma ette väiksemalt, kui peale pildi, siis oleks eri teha. Ja nüüd teadaga, Eku teab, et üks mängi on top midist tossu taga arvatavasti arvab, et seal on neid rohkem, sest tegelikult neid ongi seal kolm tükki. Ja kohe nad hakkavad liikuma, smoke feidib ja kontakt peaks siin tekkima, vahu saab vahepeal Miller maha, aga midis vahele, aga feids teeb tööd väga hästi. Ja 2-4 väga kiiresti. Puha ja Pehko on siin, Pekko on mõlemad tiiglitega jäänud. Omasta kogemusest võin öelda, et Soome Jesu on ikka väga ohtlik tegelikult. Et see hitib alati, et veel ei saa seda roundi süngile kirjutada. Aga... Siin on see erinevus, et sinu ju süngi vahe on see, et sina ei ole süng. Et sinu Soome jaoks need, või süngi jaoks need Soome tiiglid hitivad natuke teismoodi. No loodame. Kohe Andu saab siit kontakti kätte arvatavasti ja nii on, Andu saab siit esimese kätte ja nüüd Pekka on täiesti üksinda jäänud, jookseb pommiga top miidi kohe Andule siin AK-sse ja nii on, Andu on kiirem kui Soome Desu ja lõpetab ära, 5-2. Ja nüüd Enhanced saab siin jälle osta, et nad on suhteliselt täbaras seisus endaga, et ühe raundi saavad osta, järgmine raund on Eko, siis saavad jälle osta Eko, et niimoodi korda mööda on väga keeruline mängida. No selles suhtes neil on juba väga hästi läinud, et kuu alguses, kui esejad mängiti, siis nad said ainult ühe. Praegu on tuubeldatud juba oma... Just kaks korda rohkem raunde. Jah. No nii, pannaks. Läheb üks mängi seal second midi ja ülejäänud on rämbis. No hetkel on näha, et sünk tunneb ennast ikkagi ülimugavalt. Pussitakse midist peale, pussitakse banaanist peale, võetakse lihtsalt kogu mappi kontroll. Kas see naid tapab nüüd ära ka? Ei, natukene jääb puudu, teeme pääseb vaevusel oma paari eluga ära. Et sünk tunneb ikka ennast väga mugavalt. Pussitakse ja tekitakse õigetesse kohtadesse ja enhanced peab midagi ka kõvasti muutma, et natuke oma mängu lihtsamaks teha. Jah, kohe hakkavad siin süngi A-mängijad väikest präkki saama. Tulevad mängijad sisse, kellel oleks vaja nüüd tulistada neid. Ja Andu kohe tunneb juba läheb peale ja Andu jääb mille poole vahele. Eku on ka kohe seal ootamas, kas ootavad. Enhanced ootab, et üks mees on mees, seal ongi viie kesti. Kuule väheks, et seda kängi sealt maha võtta, nüüd annab oma asukoha ka ära ja ei sealt pimedaks vahu nägi ära, et Jordis hakkab rahvast liikuma Eku ja vahele. Veits ei saa seljapud ühtegi kiinud. Jaa, kaastiseb peaaegu kaks, aga ei. Ja nüüd järsku Gio on täiesti üksinda. Just. No, kolme vastu. Ei ole tal esimene kord, aga nüüd on Enhanced saanud siin natuke enesekindlust ja Jool on üsna raske. Raske ülesanne siin teite. Õnneks see raha süngil on. Seda muret ei ole. Ei pea siin liiga palju muretsema sellepärast, et kas jääb relvadest ilma või midagi taalist. Läheb hästi. Joo, ei lähe ka otsima. Tahab exitit saada. No ta arvatavasti siin ühe kindlasti saab. Ma arvan, et see A-appsi mees ja ikkagi ei, kõik on liikumas A-maja poole. Ja nüüd, kui Gio siis kõik saab, on see ikkagi väga valus. Ja ei, mille poole jääb ta ikkagi ennem ja Enhanced võtab siit oma kolmanda. Raha on tegelikult ikkagi Enhancedil suhteliselt kehva, et AK ja kõiki naate osta ei saa, aga... Ta on lihtsalt kiitav mille poole, et väga, väga agressiivsed kiired piigid laseb teravalt. Mingi siin mängijad on kergelt hädas tema vastu isegi. Jah. Võib öelda, et ta mängib kõige paremini praegu oma tiimist kindlasti. Võtame. Ja jälle üks mees on jätud piti ette, neli meest on sekundist liikumas A-maja poole ja midi poole. Ja Fates AVP-ga mängib agressiivselt, saab Pekko kätte kohe, 4-5 olukord jälle on ja Vahts jääb vahel arvatavasti kohe ja ei, Fates on abis. Feits lasi maha hüppava mehe ja korra tundus, et Vahts jääb siin Molotoviga väga tävaras olukord, aga ei, Feits oli kiiresti abi, sittis oma shotid.
Ja väga Oi. Lihtne round tuli, vaht sai ka siit kaks tükki ja 6-3. Ja nüüd ongi täpselt see, et Enhanced jälle raha ei ole. Ja me saime ka pildi. Saime endale oma ekraani. Me oleme ägedamad kui siin ülejäänud saan. Aga me positiivne on see, et me näeme nüüd mängijate nimesid ja skoore. Veits on 11-2, no võtta näed, ma ei teanudki. Ja raha on ka 10 000. Ja. Pro Caster, ma panen nii palju tähele. Enhanced võtab timeouti. Vaja mõelda, mis siin kõik valesti läheb ja kuidas paremini saaks. Timeout 4 tükki on 30 sekundilised. Peale map, kes ei teadnud, et... Aga vaatame, kas nad suudavad midagi taktikaliselt muuta, et siin kuidagi sünki murda, sest et noh, sünk jätkuvalt tundub liiga enesikindel. Mm-hmm. ei tundu, et nad hakkaks seda mappi kuskil ära andma või mõnda raundi. Et... Ja üks ühele pikk võtab sünk, no väga lebolt Enhancil ei teki siin suuremaid võimalusi. Ei oska ühtegi soovitus kaanda, mis nad tegema peaks, sest sünkil on ikka igalt poolt on tee kinni praegu. Enhanced ei oska jah, selle map kontrolliga midagi teha, ainuke map kontroll, mis nad kätte saavad, on top mid, aga top midist edasi nad ei oska kuskile minna, sest igal pool on mõni sünki mäng ja vastas ja Fates ka liigub selle AWP-ga igast nurgast ära, kogu aeg ootab uues kohas juba vastast. Aga nüüd ikkagi Enhanced on ostnud ennast siia kuidagi sisse, neil on 3 AK-ad, 1 Kalil ja isegi Naati on piisavalt, Pekka ainuke sinna tiigliga jäänud on. Teevad saa, mida on iga raundi istuvad siin kiit ees, saavad naadi talga ja kaovad. Ja neidid sünki poolt. Villepoa jääb 30 elu peale. Nüüd on temaga hulka lihtsam seal banaanis. Mässate seal toimus fight, Eku oli versus Villepoa jälle. Ei, puupa lihtsalt. Aga banaanis väga palju Enhancedi mängijad on. Lendavad flashid. Lendas flash või? Ei või? Ai, ma kammin niisama. Yeah. Feitsile kohe. Peaks rahvas sihikvõtti kõndima, näeb Fates Villepoa ära, laseb ära ka. Kõige rumalad sinna nurga ette seisma, tahti läinud ja nad ei saagi tulema. Et... Molo on ees igal pool, no neil ei ole tossu ka, et seda molo ära tossutada ja lihtsalt ei saa banaanist välja. Nüüd juba on 3 sünkimängijat, isegi 4 on põhimõtteliselt valmis, Eku on täiesti üksind A-saiti jäetud, aga Enhanced ikkagi üritab sinna peese sisse saada. Nüüd tuleb kiire kuss, Andu näeb seal ühe, Andu saab ühe kätte, Sio saab naadiga ka teise, Miller saab lõpuks Andu kätte 2-4. Ja Fates napilt ühe eluga pääseb ära ja nüüd võtab, ei, Miller saab. Ja nüüd on Pekko üksinda jäänud, Pekko pussib Siot ja Sio itib kõik oma kuulid ja 7-3 süngi kasuks. Aga vaata, jälle nägid, piilus seal... Kes see oli Millert või Villepoa, et piilus Fates sai kuuli ära ja siis just kui läks nagu execute käima, lendasid smoogid, aga mängijad edasi ei liikunud. Nad jäid seal pelgama, natuke kardavad enesekindlusest, on ikka kõvasti puudu, seda on näha. Eks ole näha, mis selles roundis välja mõeldakse. 2 mängid second midi, ülejäänd hetkel veel hoiavad rampi. Ja Enhancedi ei paista kuski kiiret olevat, tahavad, et sünk tuleks ja prooviks. Siin ainuke asi, mida Enhanced teha saab, on mängida kuidagi paremini. Oi, Ville poolt selline tiigli pikk Fates langeb. Fates pandi lihtsalt tuttu. Ja nüüd minnakse kiiresti peesse sisse. 2 süngi mängijat on juba ootamas, panevad järjest pimedaks lihtsalt. Ja ei saa. Said selle ilusa entry piki ja jäid jälle naadi kinni. Nüüd juba süngil on sein lihtsalt ette pandud. Lihtsalt tahan üle korrata seda, mis Plak just ütles, et ta andis Enhancedile soovitus, et mängige paremini. Jaa. Plaki näol on siis tegu ka endise Eesti ja endise CSGO treeneriga. No, võite ise nüüd oletada, miks endise. On andis Plak. Sellepärast Levadia võitiski. Võitsi mängiga paremini. Ja ikkagi Enhanced liigub nüüd tagasi sinna B-poole, kus Andu on üksinda M4-ga. Andus täiesti piisab, et 4 püstolid kinni hoida. Tean, olen näinud. Kui Enhanced siin massiga tulema hakkaks, siis no, Andul puht füüsiliselt pole kuule nii palju, et tervet seda kängiselt maha võtta. Ja siin nüüd on Enhancedi selle mängu üks parimaid võimalusi. Miller Taviga hoiab, aga Miller just võtas koovi ära, Andu saab 2, Andu saab 3 ka. Andu saab 3 ka.
Ja kas leiab viimase ka üles, kas näeme Ace'i? Ja ei. Ma enne mängu ütlesin Andu, et ma pean Andu Ace'i nägema ja ta läks seda saama, aga ei saanud. Pahu, nii ei arva, jah. Ja Andu Ace jäi siin ühe killi taha, et 4 killi. 3 neist olid headshotid, 400 damage'it peaaegu, et imeline B-hold. Ma ütlesin, Andus piisab, et 4 Soome püstolid kinni hoida. Ütlesid ja sul oli täiesti õigus. Ja 8-3. Jah, 8-3 on seis. Sünk väga enesekindlalt liikuma sõidu poole. Ei näe küll, et siin mingit probleemi nii tekkida võiks. Ja teeme juba kuskilt siin jäänud 38 elu peale. Jälle on seal pitis kinni, banaanikontroll on täielikult süngi käes. Midi kontrolli sai enhanced jälle kätte, aga mida nad selle midi kontrolliga teevad? Kas teevad üldse midagi? Ja see top midi, see longi osa on üks koht, kus on jäänud silma see, et sünk natukene lased kergelt läbi. Võibolla peakski enhanced rohkem seda archi suruma, proovida sealt. Ja Fates ja Gio. Tööd. Banaanis sai seal killi Andu, võtab Rene maha, Villepoja on surnud, mille on elus. Võtab küll Andu maha, aga tal on seal mängeid ümber, vahu ja leiab vahu selja. Ja kui leiad selja, saad tapu. Nii ta kipub siin sees komastikul olema. Ja 9-3. Steven, kuule, ma ei taha öelda, et sul nagu isa reisimas on käinud, aga kas sa oled, kas Pekko on su vend või? Nad täpselt samasugune välja. Sa lihtsalt hakkad mind solvama, keset mängid. Vahepeal isegi sa ei tea, et see on eksisteerinud. Ja 9-3, sünk on juhtimas. Kui ma hakkan vaatama seda pilti, siis tegelikult tõepoolest nii on. Aga jälle, enhanced on jäänud ainult püstolitega. Puha on küll saanud selle Galili, aga kas sellest Galilist piisab arvatavasti, mitte loodetavasti, arvatavasti piisab. Ja nüüd on liigutud jälle, liigutakse top midi poole, maja poole, võetakse see top midi arvatavasti ära, aga mis nad sellega edasi teevad, pole õrna aimuga. Ilus naed vahtsi poolt, väga palju damage'it ei tee, tundus nagu, et teeb rohkem, aga ja nüüd vahts nägi ära. Smoogi ette. No see smoke on selles suhtes temaks veits ohtlik, et tal on seal need Tech9id ja nendega need close range headshot ei ole nüüd liiga keeruline saada. Ja enhanced on ikkagi kinni. Sünk nüüd raiskab oma naati. Seda enhanced peakski tegema, et ootama natuke, et sünk rohkem oma utilityt ära kasutaks, et kuhugi sisse saada. Ja kohe hakkab siin sats liikuma. Eku Vahts ja Fates on siin A's ees. Nüüd Fates tõmbab, kas läheb oppis B-sse. Oi, siin timingi mängib väga hästi välja. Vahtsab kaks. Ja kolmandat ei tule. Vahepeal võtab Pekku maha, aga tema ja Millert saavad kahekesi killid kätte. Sait neil tegelikult on käes. Pomm läheb ka või mida see pomm teeb? Istub seal A-majas lihtsalt. Praegu sünk võiks nüüd iga sekundi ära kasutada. Oi, aga Millert tuleb läbi smoogi. Jaa, ainult. Saab kätte ja... Ja Fates ei saa oma avivi kuuli pihta ja Millertilt ilusad 4 killi või? Meil on see vana hea e-sportal ka siin jälle, et scoreboardis ja hoodis. Nimed ja hoodid on sassis, jah. Ikkagi Teme sai siin 4 killi. Meile näitas Millertit millegi pärast. Teeme, jah, siin on natuke kahtlenes olukord. Aga väga ilus püstolitega Force Buy saadi kätte oma 4. Minnaks jahtima 5. Fates läheb AP-ga midi pikkima, ei näinud kedagi ja jooksis tagasi. Proovib uuesti, Gio saab kohe banaanis korraliku fighti, sest et enhanced mehed on juba banaanis lähedal. Millert on jäänud ainult 18 eluga, mees pole ühtegi vastastki näinud ja Gio ilus naadi. Ja jällegi, kohe raundi alguses advantage on sünki käes ja enhanced palju võdu selle välja mõtlemisega, kuidas seda sünki nüüd lahti muukida. Aga Millert saab vahepeal AWP-ga Andu kätte, see vist... Banaanis, ui, mis lask seda oleks tahtnud Millerti point of views näha. Joo, pistis kaalika korraks üle seina ja juba oli auk juures. Ja nii tegu saab ühe kätte, aga Millertid kiire treid.
Fates ja Vats kahekesti on kolme mehe vastu jäänud, kas Enhanced saab kätte kolmanda raundi. Fates molotaks ära, väga hea molotov, nüüd saab pommi maha panna. Häirib vahepeal see, et samal see, et Pekko kuuleb täpselt ära, kuidas Vats liikus läbi CT ja liigub talle selga, nii et see ünkil väga raske raund, mida praegu võita, Vahu saab kohe selga kuuli ja no nüüd peab kiiresti siin liikuma ja kiiresti töö ära tegema. Ja Vahu saab kuuli kirja, Fates on küll nüüd alles, Sünki lootust elu toimus ja ei saa seda kuuliga sisse. Ja Enhanced on kaks raundi järjest võtnud. Tõsid on ja pool aja viimane. Aga õnneks on Süngil raha ikkagi väga palju, saab siin troppida ja kõik relvad, mida vaja saab kätte. Ikkagi full buy, teitsil ABP, teistel M4-ad ja... Ja ikku on Siberis, kõndal on raha kõvasti. 9-6 oleks juba täitsa siuke okei, tera pool, ma arvan. No absoluutselt, jah, 9-6 pealt ei ole üldse enne olematu, et võiks mäppi võita. No nii, tulema, top viidi sisse ja Molli ja teeb üksi pooltööd ära. Enhancedi võimalused seda roundi võita läksid kohe kõvasti väiksemaks. Ja vahutab ära peal siin tapast ja jälle teme saab siit killi. Jääb ise küll kuue elu peale, ainult 12 elu peale. Jaa, ehk jääb ise ka ühe, aga Gio on ta labis, saab selle killi kätte. Nüüd Villebo on täiesti üksinda jäänud neljastigi vastu ja ei. Gio saab selle viimase killi kätte ja 10-5 sink võidab oma esimese poole. Mulle meeldib, kuidas me tunneme füüsiliselt utilitit. See on äge. Noni, 10-5. Kuidas publik on, kes saab natukene Soome tiimil Enhancedile energiat saata? Ja kes tahab Süngil energiat saata? Ja siis vist oli ära kuulda. Kodupubliku eelis on siin ikka korralik. No pigem on, et... Loodan, et vähemalt üks Soome fänn ka kohale tuli. No tundub, et... Mulle tundub, et see, kes karjus praegu, see on mingi spioon, sest kui sa oleksid Soome fänn, siis sa poleks pidanud aru saama. Kui sa turniiri reegleid kugesid, siis osa pidid vanematega tulema vaata. Ja ennast võtab time out'i, jah. Jah. Kasutab ära oma teise, et korra mõelda, mida me siin püstoli ajal teeme. No suht hea seis on Süngi jaoks ikkagi. 10-5, kodupublik, kodus mängivad. Vaatame, kas tuleb kiire B-rush, ma kooliks kiire B-rushi. Ja isegi kui Enhanced siit täna võitu ei saa, siis noad on neil ägedad. Palju maksab? Ma arvan, et natuke ikka maksab oba. Ja kes veel ei tea igastest tegemast, on Süngi map pikiga. Viimati mängisid nad tegelikult samas septembrikuus mängisid Enhancedi vastu ESE ja Advanced Infi ja seal võitis Sünk neid 16-1. Ja et selles mõttes on Enhanced ikkagi ennast väga kõvasti tõestanud, et uut mingit ülejooksusid ei tule ja see 16-1 tundub, et oli ka siuke pigem kehva päev lihtsalt. Länni buff, 5 raundi rohkem. Ja Enhanced stackis tegelikult B-saiti ja nüüd on terve kängiga miinis tulema, et saavad pommi ka veel kätte. Serefesti Süngi jaoks asjad raskeks, aga nüüd on puha üksinda jäänud ja no edu sellega ma ütlen sulle. Ja saab Andu maha, Fates ja Joon vaja veel kätte saada, ta kardab selga saada, sest enne ta siin kedagi nägi. Ümber roteeritud ja... 11-5 Süngi kasuks tuleb see püstol round ka ära. Jah, Sio pane piile täppi peale. 11-5. Liigume ikka järjest lähemal oma järgmisele kaardile. Mis ta pidi olema? Mira, jah? Järgmine on Mira, jah. Mira võttis Enhanced ja kui ma õigesti mäletan, siis ikkagi Süngi jaoks on Mirage ka väga mugav map, sest enamustes best of ühtides nad on Mirage'i pikinud, Gio'ga võibolla mitte nii palju, aga Mirage'is tunnevad nad ennast küll väga mugavalt. Ja tundub, et Sünk on siit B-poole liikumas. Enhanced on kolmekesti B-saiti ennast paigutanud. Üks istub üleval kastid otsast, teil on kastid all, üks on CTS ja isegi tossu panevad Süngil ette, et natuke deleida neid. Aga Süngil on aega üle minuti aja, nii et see ei takista neid küll siin kuidagi, sest et
Ja Pekkol on tegelikult üks toss veel ette panna, et see on isegi päris hea. Võibolla natuke paneb sõiki ringi alla, võibolla viskas selle tossu natukene liiga vara sinna ette, aga no mis sa teed? Ja, tõsid on ja nüüd sünk tõmbab ka tagasi ennast ja ei taha hoopis peesse minna. Liiguvad jah, viiekesti, neljakesti liiguvad miidist üles. Ja arvatavasti siit taaekseks tulemas on siis. Ja siin handstil on mängijad valmis. Meil on siin ootamas Puha ja libraris on Temega. Temega nüüd siin fightimiseks läheb, panakse smoke ette talle. Jaa, spämmib skoodiga ja kõik kuul pihta ei lähe, saab ise veel tinki ka. Ja nüüd on Eku, kes sai Puha kätte ja lõpuks... Millert saab väga ja lasuleb smoogi. Jaa, Millert sai ühe killi ikkagi kätte ja... Kas lähevad proovima? No ei oska... No jah, tundub, et tunduvad tulevad. Vaht saab kätte ühe. Kolm meest on jäänud, äkki peaks seivima, et teha sama, mida tegi sünk neil esimene poolaeg, et kolmanda raundi võtsid ära. No Ville poole on full armor. Aga ei, ikkagi tahavad ära anda kõik oma armorid ja püstolid, et järgmine round vahet ei ole. Ja süngilt 12-5, nüüd Enhanced peaks küll tegema full eko ja siin peaks väga kiire round süngile tulema juba 13-5 seisuks. Jah, sünk teab ka väga hästi, ma arvan, et seal... Eko tulema peaks, nii et oskavad arvestada. Vaatame, mis plaan on. Pahu läheb second midi, nagu reikka. Lurke juba tihti teeb. Ja tuleb kiire midi, Ross veitsab kaks. Vahtsab ühe, vahtsab kaks ja nüüd on Ville poe üksinda. Eku saab temaga kätte ja oligi nii väga lihtne round 13-5 süngi kasuks. Keegi sekundeid luges, aga siin läks üle 20 või mitte? 10. 13 tablool, sünk on väga kindlalt oma mäppi võtmas ja astumas ühte suurt sammu, et olla ajaloo esimene Eesti versus Soome CSK maavõistluse võitja. Ja et saada esimene HLTV võitjule 3 kuu. Mm-hmm. Ja jutud siin käisid, et sünk vist peaks endale ka HLTV lehe saama peale. Ei, Liquipedia. Liquipedia, sorry, jah. Esimene CSK ja viimane CSK oma nii. No just. Tiitel. Just paar päeva tagasi pandi, jah, CS2 tuli välja ja rohkem me CSK turniire kahjuks arvatavasti ei korralda või suhteliselt kindlalt. Eestis väga, väga enam ei jõua, jah. Aga mis siis, teeme CS2, tulebki lähedam, uudsem. Ma arvan küll, sa oled ka nüüd, said CS2-le näpud külge, ütle, kuidas... Liiga lihtne. Liiga lihtne? Liiga lihtne. Ta on praegu nuubi sõbralikum. Vihkan seda probleemi. Nuubi sõbralikum, ma vaata, siis mul on palju lihtsam seal. CSGO's kõik teadsid naate ja nurki ja... Lihtsalt mängid unranked'it praegu. Mis sa jaa arvad? 10 tunniga tüübid on vastas. Ei ole. See on ütled raudselt iga raundi lõpus easy ka. Tüübil on... Fates teeb siin raundiga algust, saab Millerti kätte. Andu tuleb ka ligi ja saab ka killi. Boostis, Andu saab pooli, saab. Eku võtab vaevalt double killi, Millert on jäänud üksinda, hakkab seal peest rotema. Fates on teda siin scope valmis ootamas. Ja 14-5 seisuks Millert jääb siin üksinda. 9 eluga banaani alla seivima, kas sünk läheb teda üldse taga ka ajama. Huvitav, et name tag ta peakohal ütleb Puha. Aga kuudis me näeme Millert. Jah, see on e-sport. Kes sa selline ole? Tutvusta ennast. Nii, aga siin tuleb kohe kontakt. Ja Face kontrollib kõiki nurki, saab lihtsa killi kätte ja 14-5 sünk on jäänud ainult 2 raundi kaugusel, et võtta siit esimene mäpi võit ära. Ja just rääkisin ka sünkipoistega selline mängu, et neil on tegelikult järgmine nädal on neil huvitav päev on niimoodi, et teisipäeval on CSGO's qualifier või mingi, ai, tähendab Euroopa Pro League ja siis teisipäeva õhtul on CS2's qualifier. Et siin mängivad mõlemad mängu peal samal ajal, et harjutada isegi ei saa siin CS2. Jaa,
nii palju triviat ka kuulsin, et tiimine otseselt vist ei praktise kahte veel, et oleks tees koobel. Aga majas on täielik teed, et sünk jääb peale, vahtsa andju saavad killid kätte, nüüd Villepuu on kohe üksinda siin kinni, jaa, saidi, saab ühe kätte, aga Ekul kiired reid. Ekule lastakse tinki, Eku on täiesti üksinda, ei, Ekul on sõbraga kaasas ja Gio aitab, saab puhaga kätte ja Pekko on üksinda jäänud kolme süngi mänge vastu, peab minema proovima, sest muidu sünk saab lihtsalt 15 peale ja Enhancedil pole raha ka. Et siin ja. 10 roundi comebacki teha ja overtime suuda. Enhancedil vilguvad juba Tallinki logod silmes, et saavad laeva peale tagasi minna varsti. Lähte natul veel. Pekko! Oja, võllame ära. Ei, kafeid saab. Ja match point. Meil on 10. No nii, nüüd on süngil jah, 10 match pointi. Siit ühe peab ära võitma. Praegu on ju ideaalne hetk see 16-5 ära võtta, sest Enhancedil ei ole nagu mitte sentigi. Saavad famassid võibolla mõned. Ma arvan, et ma ütlen valjamine. Ma arvan, et kui sünk on kõva vend, siis nad võtavad 5 avi. Ei kuule, ei kuule, ei kuule, ei kuule. Nad tees, küll nad kuulevad. Riitsetis üksi. Ja, Enhanced võimalik, et viimas korda siin Infernos viskavad endale utilityt natuke sinna valmis ja siis Villepuu ise tõmbab suuskasel. Joo, nüüd esimene kõrge jõuleb pimedaks. Face tõstab joo ja võtab huuha maha. Pekko nüüd teab, et seal rahvas peaks tal ees olema. Paneb üks huvitava smoogi siia. Ja hakkab ümber selle tossu mängima, aga sünk saab aru, et seal üks mees on. Vaht saab kaks tükki, mitte kuskil. Pekko langeb ka, Villepuu on üksi ja sünk võtab popi. 16-5. Esimene kaart läheb süngi kasuks, süngi mäppik oli. Teiseks kaardiks on Teemi Raas, mille valis Enhanced. Ja... Esimene kaart süngile! Aga me anname nüüd Karlil üle. Ja varsti kohtume jälle. Aitäh, teeme aplausi ka veel meie kästeritele, kes seal üleval mul on praegu. Jee! Yeah! Steven Black! Oi, keegi helistab mulle. Kas roosapaanik just see hetk helistab? Mul arvi. No vaatame. Kas... Jau? Kas sa oled sa ruumis? Kohal ja, ma just... Aitäh sulle, ma tänan. Aga okei, enam ei saa sinu vastu mängida. Sa said nii tihti kotti ära või? Auhinnad said otsa, okei, selge, kahju. Nii, okei, aga rohkem ja tema vastu mängida ei saa enam. Ta tegi mulle komplimenti ja ma vastasin vihaga. See on põhjus, miks ma olen ikka veel vallaline. Aga üks põhilisi põhjus. Miks ma olen teen? Teine asi, mis ma navastan, ma ei tea, vaatame, kuidas see õhtu läheb. Mul on nii hea meeldik, et näha, et nii palju noori inimesi on ka tulnud sellepärast, et on see mängutöö. Noh, Andri ja mina, me oleme mõlemad üle 30 juba. Ja noh, ma eeldasin, et kui kuskil siukene südaöö tuleb, siis me nad hakkavad mind üles äratama. Vaata, et noh, vana isakene aeg on, sa pead jälle lavale minema. Ja ma loodan, et noorem generatsioon tuleb varsti võtab üle. Ütlesin, ma olen selles heas ka nüüd, kus ma ruunske... Mulle meeldib mängu tee, sest mujal sa saab mingis suvalisi heklid nagu kao lavalt maha või sa oled paks, on ju. Ja siin on lihtsalt RuneScape. Kas järgmine aasta peaks tegema RuneScape turniiri või? Kes? Väga hea, tüübid on juba hakkavad ise orgunnima, mul on tunne siin praegu. Aga tore, mul on mängijad vaikselt siin lavale ka tunnud, sünk on juba kohal, kohe varsti jõuab siis ka teine võistkond kohale. Aga seni, kas meil üleval kommentaatorite puldis on juba Steven ja Black ka tagasi? Olete siin. Kuule, mingi kitarrivärk on siin maal. Aga sel juhul, kuidas teil emotsioonid olid selle esimese poolega? Kas läks nii nagu pidi? Emotsioonid väga ägedad. Saime, siis kui pildi ette saivad, siis oli eriti hea. Aga hea, et aga väga hea üllatus Enhancedi poolt ka, et on ikkagi tasavägine mäng ja oi, kui ilus karikas. Ma vahepeal näitan seda kena karikat ka, mis meil siin on väga, väga lahedad. Meil on tegelikult teisi karikaid ka, pärast leitan teile cosplay oma ka, see on ka päris lahe, aga see on raske ja suur siin, nii et noh, poisid üksinda seda kindlasti ei hakka tõstma, ma arvan. Viiekesti. Sünkil on hea mingi teraldi lauda vaja stuudiosse, et saaks selle... Saaks selle asja kuskile... Ma loodan, et nad enne wrestlingult selle ära võtavad, see on täpselt sõike asja, mis sa tahaks kellegi wrestlingule pähe panna.
Ja eelmisel aastal või ja eelmisel aastal kui wrestling oli mängutööl, siis ikka visati ja loobiti asju. Ma loodan, et siis loobiti auhinnaks olev PlayStation 5. Ma loodan, et auhinnaks olev karikas ei lähe. Et... Ja, aga okei, ma annan teile üle, poisid. Pange hullu ja rääkige, mis toimub. Aitäh, Karl! Aitäh! Mine ära, jah. Aga jah, selline map, selline esimene map meil siis oli. Teine map on tulemas. Tuletame siis endiselt kõigile meelde, kes vahepeal võibolla käisid ära, et Eesti versus Soome, CSGO esimene maavõistlus. Siis viimane ka CSGOs, jah. CS2, ma loodan ikka, et tuleb veel. Et Andri korraldab veel. Ikka tuleb, jah. Aga jah, et esimene kaart see mängitud, Sünk võitis selle... 16-5. 16-5 oli, jah. Aga Enhancedilt suur areng, said 5 korda rohkem kaarte kui kuu alguses. Ei, ma round ei tähendab kui kuu alguses selles samas kaardis. Jah, seda, see on tõsi küll jah, et siin vahepeal 16-1. Ei, aga järgmine kaart on Süngi valitud Teemiraaž. Mm-hmm. Ei, vabandust, Enhancedi valitud Teemiraaž, jah, Sünk oli siin Inferno. Sünk oli väga üllatunud, et valiti Teemiraaž, sest et nad tunnevad ennast väga mugavalt selles ja ei saanud üldse aru, miks see nende vastu võeti. Loodame, et mängupilt näitab ka seda äkki. Soomlased ongi ainult Miraaži harjutanud viimased paar nädalat. Ma ei tea, kuidas üldse praegu CSGOs präkkimisega on, sest et kõik tiimid, kellel enam CSGOs ja turniire pole, peaksid minema CS2 präkkima. Täna mul on mingi punnina peal. Et kui palju üldse präkke saab. Et, mängivad siis ikkagi härrad siin ju 2000 euro peale. Et esimene koht saab 2000 eurot, teine koht saab 1000 eurot. Karl tee meile särke viskamiseks. Me viskame paremini kui Karl. Me lubame teile, me näeme ka, kuhu me viskame. Kes kõige kõvemini karjub, saab särgi. Näma on ühe veel. Püha Jeesus. Ma pean lubadusest kinni pidama. Keegi sai. Ma pidin lubadusest kinni pidama. See ära näeb välja, jah. No ta karjus. Kui ei anna särki, saab kuuli. Ma pidin. No nii, kes keegi taanud särki, et üks keegi härra seal... No, ma ei tea. Ma sihtisin siin vähem. Ma tahan kaugele visata. Ma tahan kaugele. See hüppab seal. Ei, ma nii kaugele ei viska. Sorry. See on liiga kaugel. Ma andsin endast parima. Jõn, aga Soome mängijad tunduvad, et on ka lavale jõudnud, ma ei tea, mis värk on igastahes. Suund on õige. Arvutite taha nad liiguvad, kohe saame kaardiga laivi minna ja kui nüüd Enhanced peaks enda mäppi Kimiraaži võitma, siis kolmandaks mäpiks on meil The Ancient. Mm-hmm. Ja kes ei tahaks kolmandat kaartina Eesti versus Soome viimasel maavõistlusel? Jah, Sünk on Ancientis samamoodi ohtlik, et esimesena, kui ütelda Ancient ja Sünk hüppab pähe see Clown 9 mäng, kus... Jaa, overtime. Jah, overtime. Tegelikult trouiti ära lausa ütleks, et Sünkil oli see mäng kotis, ja aga närvid ei pidanud vastu ja Cloud 9 ikkagi kogemuse pealt tõmbas neile koti pähe. OG-ga oli täpselt sama map minu meelest ja täpselt sama close oli ja jällegi minu meelest Sünk andis, mitte see tier 1 tiim ei võtnud. Mm-hmm. Et... Aga loodame nüüd, et vähemalt Sünk saab nüüd korraks uuesti länni lõhna tunda ja lükkab seda tiimi siis tier 1 poole ka rohkem. Et... No ma arvan küll, selles mõttes see Taani lend tuli neile kindlasti kõvasti kasuks, ja mille nad ära võitsid. Seal oli ka ikkagi, oli vist äkki ekstaatik, päris okei Taani tier 2, tier 3 tiim. Minu mõttes ekstaatik oli seal kohal küll, jah. Ja seal ikkagi Astralis talent oli ja ikkagi siukseid tiime võideti, et... Kõik, jah, nüüd ese ja advancedis 12-0 playoffides kasuks ei tulnud, aga mis siis, 12-0 on ikkagi kõva saavutus, väga paljud tiimid seda teha ei ole suutnud. Ja CS2 lähevad nad kindlasti palju tugevamalt peale, et kui nad nüüd samamoodi jätkavad, Gio on ju ikkagi suhteliselt uus liige tegelikult, et pole nagu teab, mis kaua, noh, üks hooaeg on nüüd selja taga, nii olda, aga ikkagi aega väga-väga palju pole olnud ju harjutada. Netbook ei ole veel päris just, valmis. Just, et Gio kindlasti toob ju kõvasti kogemust sinna tiimi juurde, et ma arvan, et Eesti... Rahvusvahelist kogemust just. Neem igasta ju väga pikalt mängis, et Eesti kindlasti nagu võib, on mida oodata selles mõttes, et kui nüüd poisid edasi harjutavad igapäevaselt ja iganädalaselt ja siin Sünk ka neid täie rauaga toetab, nagu nad siia maani teinud on, siis ma ei näe üldse põhjust, et miks mitte jõuda kuskile kaugemale. Jah, varsti on see CS2 major tulenud, plus vaata CS2 ka tulemas, see tähendab ju seda, et... Kõik on uus. Kõik on uus, jah, et võibolla see, kes enne oli tiir 3, hüppab nüüd tiir 1 ja mine sa tea, mis siin kõik muutuma hakkab. Jah, väike sneak peek, et Black Ingu lens tuleb.
Sünk veteranid, siuke tiim. Oho. Ja, see... Mina see kaua oodatud Sünk Academy tuleb, ütle mulle seda parem. No, veteranid on parem investeering. Veteranid. Veteranid on siuke ilus sõna, mis teile pandud. Tõttes pensionärit. Seenioride tiim, siuke. Aitäh sulle. Keite keppiga ringi. Aitäh sulle. Aga palun. Vaatame, kas on seal... mis ma... Jaa, süngimängijad peaksid kõrvaklapid pähe panema, mida nad veel teinud ei ole, ja siis me saaks ju mänguga alustada. Kuulavad meid seal pealt. Aga no jah, eks meid on põnev kuulata ka, ega ma ei saa salata. Sünk siis siin kaardil arvatavasti Z poolelt alustab. Enhanced Terro map poolelt, nende mappik. Sünk Z poole ju kindlasti valib ja mida oodata siis? Ei oskagi nagu selles mõttes öelda, mida oodata, et ma pigem kahtlustan, et kuna Sünk tundis esimeses kaardis ennast nagu nii enesekindlalt ja lihtsalt jooksid ükskõikust peale, tegid mida tahtsid ja lihtsalt blokkisid enhanced ja igalt poolt ära ja meestel pooltki midagi teha, et võib tulla sama asi. Ja selles suhtes, et enne, noh, Miravise, mis ta oli nüüd, Inferno läks 16-5. Et ega see ei anna nüüd väga palju enesekindlust enhancedi poolt olla. Kardan, et tuleb siin jälle üsna kiire kaart. Aga eks saame näha, mina oleks väga rahul, kui saaks üksse tasavägise ja pineva ikka. Saaks mõnda... Ma mis sa ennustad siis? Mis ma ennustan või? No ma paneme üksse vana ja kaartid ennustus ja mina arvan, et üle 23 kaardi me ei näe. 23 kaardi või? Üle, ei tee vastine. Ma panen safe bette, et siin üle 4 kaardi kindlalt ei saa täna. Aga kuna ma tahan head CS-i näha, siis ma ütlen, et enhanced võidab. Sa arvad, et enhanced võidab? Sa ütled. Ma ütlen. Ära pane sõnu suhu. Et ma tahaks küll näha ancientit, sest et millal me jälle saame CS-kood kommenteerida arvatavasti mitte kunagi. Võibolla siis, kui Andri 58. mängu tööl korraldab nostalgilise CS-kood turniiri. See oleks ka äge mõte. Et siis me saame arvatavasti jälle sellest rääkida, siis me oleme küll siin halli habeme ja hallide juustega juba, ma arvan. Ja mul juba vaikselt praegu hakkab siin mängu oodates habe halliks minema. Aga arvatavasti mingi tehniline vipertus seal on. Siin tundub juba, et kõikidel on vist kõrvaklapid peas, et iga loetud minutite pärast peaksime me siin laivi minema. Soomlastel kindlasti ja ma arvan, neil sai lihtsalt meie jutus siiber ja nad panid pähe, et ei peaks kuulama seda. Aga ei, süngimängijatel ka on need uhked, ägedad... Samad klapid, mida majoril kasutatakse. Ma võin kõrjalt pähe juve. Ma panin ka, julgesin panna, korraks küll käsi värises. Ma korra tundsin ennast rikkana. Jah, minu enda väärtust on network tõusis. Aga jah, väga, väga võimsad ägedad klapid on, tõepoolest summutavad heli ka üsna hästi. Et väga kallid klapidega tegu on. Proovisin pähe ja ka ma kuulsin ikkagi, mida Feits mu nina ees rääkis. Sosistatud. Ma ei tea, kas mingi süsteem oli. Ja need... No nii, nüüd on jälle aeg seal maal, kus me saame CS-i jälgima hakata. Ja no teeme selle testi uuesti üle. Kas me arvame, et võidab enhanced? Ei, jah. Või me arvame, et võidab sünk? Ja me arvame, et võidab sünk. Ja sünk on tõepoolest jälle mega agressiivselt mänginud. Kohe kiiresti saadakse siit 3 killi kätte. Eku sai 2 ja Vaht sai 1 ja nüüd Eku ja Villepo on kahekest jäänud. Pekko saab Vahtsi kätte 2-2. Gio on Shadowis ootamas, nüüd Villepo asukoht on teada. Andu läheb appi talle, Andu piigib, sest et Andu ei karda. Andu ja Gio kahe peale saavad selle viimase killi kätte ja Sünk läheb siin teises mapis 1-0 kohe juhtima. Jah, püstol on kätte võiretud. Eko ja Jo abil suuresti võtsid mõlemad 2 killi ja nüüd saab siis uhkemate relvadega mängima hakata. Ja enhancedil algusest peale esimesest raundis kõik läheb rappa. Vaatame, kas teine raund toob neile mõne positiivse üllatuse ka. Mida enhanced teeb? Võtab jälle suuna A peale ja korralik sats läheb ikkagi palessisse. Hüppab seal korraga välja ka ja teme saab vahu maha. Nüüd on Andu seal distantsi peal, peab tööd tegema. Aga saab väga ja tööd seal tehtud. Võtab 3 killi järjest ilma mingite probleemideta ja võtab veel ühe otsa. Ilus neljane Andule. Ja 2-0. Aga enhanced sai pommi maha, ekod see oli nagu nii, nii et rahalises mõttes on neil üsna okei. Kolmandas
kolmandasse raundi minna ja teoorias juba võiks sinna AVP-d ja asjad välja võtta. Andu lubas mulle täna issi, nii et tal on veel natukene aega sinna. Siia maani on ta juba saanud mitu neljast, aga seda issi pole saanud. Tegelikult lubati noa killi ka mulle täna siin saladuskattel, et vaatame, kas mehed peavad lubadustest kinni või ei pea. Enhanced on nüüd siin oma 5AK-ga liikumas kõik B-poole, kus Eku on neid arvatavasti üksi vastu võtmas. Tuleb kiire B-pop smoke'id, Eku pusitakse juba välja. Eku jookseb backside'i, näeb ühe ära, saab ühe kätte, puha on langenud. Andu ka shortist aitab, saab ühe kätte, Andu saatakse lõpuks kätte, nüüd Eku on backside'is. Aga kaks süngi mängijat on juba kitchenist, ta labis ka, Eku saab siit ühe veel kätte, Millert saab lõpuks Eku kätte, Gio saab Pekko kätte ja nüüd Millert on täiesti üksinda kolme süngi mängija vastu. Ja seis on, ütleme ausalt, lootusetu. Jookseb shorti ära ja, hoi, ja arvatavasti, ma ei tea, kas ta läheb proovima. No, aeg on tal tegelikult väga palju, et ja ei tule. Peab rohkem Monesi videoid vaatama. Või Ropsi, jah. Ja nüüd teatakse ära, kus ta on ja nii on, Millert saab kohe ja Gio laseb selga ära ja 3-0 süngi kasuks. Imeline algus süngi poistele. Vaatame, kas nad suudavad seda sama tempot hoida. Hetkel tundub jälle, et no, õnneks on mäppe algus. Vaatame, kas Enhanced ikkagi suudab mingid plaanid välja mõelda, kuidas sünk murda või mitte. Esimeses mäppis ei suutnud seda üldse. Siin on neil oma mäppis uus võimalus, minnakse kooti tegema, kaks meest on püstolitega liikumas B-mai ja kolm meest on A-pitti läinud. Ja väga laiali on tõmmatud. A-split on siit tulemas, kolm meest A-pitist, kaks UG-st ja... Aga no, raskeks läheb, sünkil on midi kontroll, on täielikult käes ja... Oi! Ja Gio saadi kätte, Andu saab Pekko kätte, Feits on kiiresti appi läinud. Ja 4-4. Kolm tessut, üks Tech9. No Enhancedil on natukene õnne vaja. No, piisab ühest tiiglikuulist, et üks vastane maha saada. Neil on vaja 4 head tiiglikuuli ainult. No, see kuri kuulus Soome tessa, eks ole? Just. Vaatame, kas toidab. Hoiab praegu kindlalt, ei... No jah, Vahu on A ju, või Andu on A puhtaks teinud ja tuleb siit rämbist juba üles, et... Ja Miller toalidega, no mis sa nende toalidega teed, ma ei tea. Väga huvit, dünaamiliselt liigub see asi väga huvitavalt, kui praegu pomm peaks aasse maha. Jaa, vahtsa info kätte, et konnektorist on vastased läbi, talle pandi tos ka ette ja nüüd kõik kolm Enhancedi mängijat on konnist jooksnud. Andu saab kätte ühe, Andu saab kätte teise ja Andu saab kätte kolmanda ka. No siin pole küsimustki, no mees on soe. Mees tuli viimasele CSGO Lännile mängima ja... As. Aja, see leis. Ei olnud. Oli ikka. Ei, mida, ma vaatsin. Said kätte see leisi, mida Andu lubas. Mees pidas oma lubadusest kinni. Olgu see nuga ka nüüd olla. Mul on piinlik, et ma seda tähele ei pannud. Aga ei. Selleks ma siin olen ära muretse. Aitäh sulle. Aitäh. Nüüd karju, kui nuga kill tuleb. No nii, ja nüüd Feits aknast on ära tosutatud. Suhteliselt kehva toss on see Enhancedi jaoks, sest et Feits näeb just tossust lihtsalt läbi. Seda CS2 ei juhtuks. Seda CS2 ei juhtuks, jah. CS2 tossud on nagu... Need veikivad 14-aastased Viru keskuses. Seal neid one-way-sid on palju raskem märgata, sest äkki siin on seda one-way-st hoopis palju rohkem näha. Jah, Pekko tuleb vaikselt Underist läbi, tahab midi poolt, tahab infot saada või tahab killi saada, ei tea, mis ta sealt saada tahab, aga molli pandi tal ette, selles suhtes on ta elu keeruline. Uus smoke aknas, Andu selle üle liiga õnnelik ei ole, sest et nüüd ta peab jälle smoke'i taga istuma. Vahts on jäetud üksinda sinna CTS-e jumpspotima, kedagi talle kuskilt jooksmas lähedal ei ole, siis tal tuleb suhteliselt rahulik round, aga vaata sünki, sünk on juba kahekesti B-majast peale, kus siin nüüd UG-st on info ära kuulda. Kas Andu jäi nüüd infost ilma, aga saab sinna pommi ka ära catwalkis? Jaa, aga kus on soomlast info? Jah, mida Ville poeselt konest otsis. Millert saab nüüd Andu küll kätte, aga olukord on ikkagi üsna kehva. Eku näeb siin top midis infot. Ja saab ka kätte. Joo, vahepeal võtab Millerti ja round on tehtud, sünk on 5-0.
5-0 ja ei tundu mitte kuskilt seda enhanced roundi tulemas, et vist fatality. Ja, ja enhanced on võtnud juba 5. roundil, siin oma esimesed time roundi räägivad läbi, mis plaanid on, et ja no näha on, et enhanced ikkagi tahab seda midi kontrolli saada, pea iga round seda suruvad seal ja ilgelt tahaks A-splitti teha, aga ei saa ja nüüks nad seal arutavadki praegu selle üle, et mida siin täpselt tegema peaks, et asi natuke sujuvam oleks. Aga selles mõttes, et vahet ei ole, mis see skoor on, et enhanced'i poisid on ikkagi, ütleks ausalt, et väga tublid, et Soome qualifier on kindlasti kordades raskem kui on Eesti qualifier. Mm-hmm. Ja vaadates, kui noored need poisid on, kui ma neile otsa siin vaatasin vahepeal, et siis tegelikult võib tulla küll, no. Läheb natuke aega, aga hakkab tulema. Jaa. Ja tõesti, ja väga noor tiim enhanced. Et väga noor, ALTV-st ma vaatasin, mis 18,3 või 6 või midagi taolist oli see keskmine vanus. Et kõige nooremad seal, ja kuulis ja esimest aastat. Korda on ju nad võõral maal lännil ka, et seda Karl ei küsinud, et kas nad üldse lännil enne käinud on. On küll, on, seda ne? Küsisin mina. Tegin nendega väikse inteka, siin saab postimeest lugeda mingi vaadake üle. Aga jaa, nad on mänginud, panin isegi kirja selle. Nad on Landtrekil mänginud Assemblil ja Blast Qualifieril just järgi oli ka ja Länn olemas. Aga siin on round beat hakanud, fight on käimas. Joodumbab ennast midist tagasi, nägi ära, et seal top midis rahvast liigub ja sellest piisab praegu. Pole hulluks vaja, pole vaja minna. Ja tuleb hoopis B-split siin, nüüd ehtul toimub kontakt ja teemeel jääb ta üles. Joo, nüüd see kaitseingel B-s näeb siin küll ära, aga no peab peidus püsima. Nüüd on teeme viimasena alles jäänud, Fate siin aitas kurvalt. Fatesile pannakse kulpi, Joo on nüüd siin ootamas ja Joo saab kätte. Ja 6-0. Ja jätkame puhtalt. Jätkame väga puhtalt, et ei jah. Enhancedil ei lähe üldse praegu hästi, et oma mappikis oled 6-0 taga, esimese kaardi kaotsid ka 16-5, rahvas karjub sinu vastu, kui palju sul seda enesekindlust üldse olla saab. Jah. Aga no see on see Soome. See väike närv ka sees, et lava peal mängivad ja aga Soome ise loomata, täiesti külm kogu aeg, vahet ei ole, mis seis on. Ja Vahts mängib väga agressiivselt, kas Teme saab ta kätte ja nii on, Teme taimis ära ja Teme sai ta kätte, Vahts ei kuulnud ühtegi sammu ka. Ja nüüd enhanced lõpuks 5-4 olukorras, lõpuks on ikkagi advantage nende käes, kas nad saavad siit kätte oma esimese või ei. Ja no nüüd ei tohi rapsi makata, võtavad siin tempo rahulikuks ja ei hakka tasuta kille sünkil andma. Katsuvad kaine peaga mõelda, mis selle advantage'iga nüüd teha, mis neile pakutud on. Ja no lähevad aasse, siit minimäpi pealt öeldes julgen väita, et B oleks lihtsam olnud, aga on nagu on. Villepoja on veel miidis ka, ju ta siia kone poole liikuma hakkab enne kui, juba hakkab enhanced utility't loopima. Kolmekesi pälesist välja, Andu saab vajabal rämbis Pekko. Ja Gio saab kaks. Gio saab kolmanda ka ja Villepo on järsku üksinda jäänud. 5-4 olukorrast on saanud 1-4. Oi ei. Isegi nagu ei oska näppu peale panna, mida enhanced valesi teeb. Et sünk lihtsalt nii raudselt on ees ja tee, mis tahad, ei saa mõõda. Et isegi see advantage olukord siin, noh, see fight nüüd siin piitakas, et see advantage või see, et neil oli rohkem mängeid elus, see ei olnud nagu mitte kuidagi tunda, mitte mingit erinevust. Lihtsalt kõik üks aval saavad kulp ja sünk purjatab edas. 7-0. Suurepärane algus, raha on Fatesil ja Gial mõlemal üle 10 000, teistel on ka siin vähemalt ühe pai jaoks raha, samal ajal enhancedil. No midagi on selles mõttes peale nüüd paari raundi. Saavad siin Max Loss boonust ju 3600 ja aga ikkagi nad pole kordagi siin oma rahalist seisu terve selle mängu jooksul korda saanud, et eko pai. Kas äkki ongi kaks roundi on enhancedil kõige suurem number olnud, mis nad on järjest saanud ja Vahts kohe siin läbi tossu saab puha kätte.
Vahtsi pushitakse, vahts saab Pekko ka kätte, 3-5. Vahts, kas sa lähed AC tegema, vastased lowid, aga ei, Andu stiilis ära vahtsi AC jälle. Nüüd Andu nägi ära, et üks vastane fireboxi taga. Jaa, vahts. Jaa, vahud on kolmese. Andu ikka, ma ei saa näppe eemul võitud. Ja just, Andu, sina said oma AC kätte, annada sõpradele ka. Ja Enhanced võtab oma teise timeouti, ega siin midagi muud ei olegi teha, kui timeouti võtta. Et ei tööta mitte ükski asi. Toimub täpselt see, mis toimus esimese kaardi Terra poolel nende jaoks, et ei töötagi midagi. Mängitakse liiga kiirelt või ei oodata, et Synchro utilityt kasutaks piisavalt või ei oodata pushe või midagi ei oota. Jah, suht kõik, mis Enhancedil nagu valesti minna saab, läheb valesti selles suhtes. Siin võiks ette lugema jäädagi neid asju. Ja nüüd tuleb jällegi full buy round neil ühe Millert on saanud AWP kätte, Millert oskab AWP-ga lasta küll, seda oleme näinud. Aga Sünk on ainult 8 roundi kaugusel, et saada esimene HLTV võit ja 3 kuu. Ikkagi see on tähtis nende jaoks. Kuule, kas Miras ei ole kanu või? Ei, Miras ei ole kanu. Huvitav. Kanad on Infernos. Kanade vastu on. Kanad on Infernos. On mingis mappis veel kanu või? Peaks olema ju. Mis map? Cobblestone'is oli ka. Kus veel? Cobblestone. Virtis ei ole kanu. Ei, Virtis ei ole kanu. Maja otsas üldiselt liiguvad kanad ringi. Ja Andu paneb flashi läbi konnektori, ühtegi vastast ei näe, saab ise fulli, jookseb tagasi seal. Puha on saanud top midi kasti taha, vasta süngimängijad teavad, et ta on seal, juba on undergroundis ka lähedal ja kas Pekko nägi ära? Andu jääb pimedaks, aga Pekka ikkagi päris järgi julenud minna. Andu jääb ellu ja Enhanced on ennast saiti hästi sisse saanud, face ikkagi saab kiri kätte. Andu ka ja siin käielik deathmatch lahti läinud. Puha võtab 3. killi sellest roundist. Kas siit terendab Enhanced esimene round? Muidugi Eku on väga ebamugavalt seljas, joole jääb samuti selja, nüüd on 1v1 Eku versus Millert. Ja Millert teab täpselt, kus Eku on ja nüüd Eku teab ka seda, kus Millert on ja Eku läheb maratoni jooksma. Aga Eku on tark, tõepoolest Eku jõuab nii kiiresti. Millert läheb ka maratoni jooksma. Aga Eku jõuab nii kiiresti lihtsalt seal näha pitte, et ma ei usu, et Millert seda ootab. Eku on terve aja 2 vee all lihtsalt jooksnud. Siin ei joonta, ma arvan, keegi mitte midagi enam, vaid kõik on puhtalt taimingu peal, et kes siin kogemata teist esimesena näeb. Muidugi Millert on see, kes peab pommi peale minema ja selle pommiga saidis maha panema. Selles mõttes on Eku ülesanne kõvasti lihtsam. Ta on pommi ära ka spotinud juba nii, et ei ennusta nüüd liiga pikka iga. Millertile. Kas ta nägi ära? Ja paneb peesse jooksu, nüüd on Eku loppis probleem. Ja nägi ära ja jookseb peesse, Eku jookseb kiiresti järgi talle. Eku on juba aknas, kohe on kitchenisse järgi jõudmas, kuhu Millert läheb nüüd oma AWP-ga. Ja näeb kohe Eku ära. Eku on nii kiire mees, luges nagu raamatut Millertit ja võtab 9. raundi. Korra tundus, et Enhanced lõpeb lõpuks scoreboardil, aga ei. Jah, lähedal oli ja puhast on kahju, ta võttis 3. siit roundist ja ikkagi jäi väheks. Just, puha on, jah, ei siin enneks nulli peal pole kedagi, 2, 1, 5, 4. Puha on nüüd lausa top frag raama tiimis, 5. Kõva värk, Sünki poolt Andu on 7-14, no milles me räägime? 17-14. Iho, 13-2. Meid farmivad lihtsalt HLTV statse praegu. Siin on, jah. Seda kutsutakse prakiks juba. Ja väga mõõda mäppi laiali praegu Enhanced ennast tõmmanud. Absoluutselt igas suunast üritatakse auku tekitada. Auku, mis viiks neid saidile lähemale. Samal ajal näeme, kui see sünk võtab korralikult mäppkontrolli. Andu on juba palessis sees. Nüüd on jälle taimingust sõltuv. Aga Villebo tuleb, Villebo vaatas ja ta ei näinud, et Andu on pushinud. Rohkem ta ei vaata ka või vaatab ja... Ja nüüd näeb ära, näeb... Ja ei, Villebo on teravam kui Andu selles fightis ja jälle Enhancedil on 5-4 olukord, et kas lõpuks saavad endale selle roundi kätte või ei saa. Nüüd on küsimus selles, kas
sünk rotateib ka selle peale, et Andu nägi vastaseid, aga tundub, et ikka tulevad, jah. Ja Enhance võtab väga rahulikult, vahepeal Eku saab kuskilt kaudu miidis, jah, paitis. Ja jälle antaks ära see tõendits olukord. Milleks? Ja veel tobedes kohas ka top miidis, aga puha, saab feitsi kätte. B-sait on täiesti langenud süngi poole pealt. Enhanced on B kätte saanud. Nüüd vahu käes aga on vaata, kogu süngi raund tegelikult. Oi ei. Vahu ja. Jääb nüüd siia aasse ootama ja näeb selle pommi ära. Aju ja Eku juba näeb. Ja vahu on selle raundi ära võitnud, sest vahu, et Enhanced ei kavatsi isegi kontrollida. Jah, nii on. 10 sekki on alles, vahu saab siin pekka kätte ja puhal ei ole lihtsalt aega ja pommini jõuda maa plentide ja 10-0. Ega seal Under Palace siis pole mitte kunagi mitte kedaks. Vahult imeline game sense või mida, miks B-sait on täiesti langenud, mees jääb lihtsalt Shadows istuma isegi kavatsi liikuda. Ja tasus ära. Imeline. Game sense on paigas, sünkil kõik, mis toimuma peab, kõik toimib väga hästi praegu. Näeme 15-0 ja... 16-0 ja... Poole ajast räägime kõigepealt. No räägime kõigepealt poole ajast. Ma usun küll millegi pärast, jah, et... Millegi pärast see 10-0 ei ole piisav argument juba üksind. No nii, viskab feits ja Molotovi siia top midi kasti taha. Ei ole ka smoke'i, et seda siin ära feidida. Enhanced õnneks keegi piilumas ei ole ka, nii et hetkel keegi surema nüüd sellepärast ei pea. Aga siin läheb fight käima, Andu esimesena teeb algust, joosab ka puha maha ja juba eeldab, et sealt Anderist tulebki Anderist Pekko saab Andu välja. 4-3 sünkil on ikkagi rohkem mängid elus praegu. Kas Pekko näeb seal seda relvatoru? Ma ei näe. Ei, ta ei näe. Aga joo vist ka ei näinud. Kumbki ei näinud. Jah. Nad on elavad pimeduses mõlemad. Kui nad vaid teaks, kui lähedal nad üks esel olid. Ja kohe Fate saab actionit, sest et kaks meest on shortil liikumas loetud sekundite pärast. Ja ka Fate laseb mööda. Seda ei näe väga tihti. Aga Fate'il on nüüd probleeme, ta on flashitud ja... Aga... Ei ole probleeme. Gio on jabis. Vaht laseb ka aast selga ja Fate saab nüüd teeme kätte. Ja 11-0, neli raundi veel ja me näeme 15-0. Toho tonti. Ma arvan, et seda kõik see publik siia vaatama tuligi, et sünk võidaks. Absoluutselt. Kui muidu ei taha, et see siis üle jookse liiga palju näha, siis noh, kui sa vaatad ikkagi võistlus, kus sul on kindlalt kellegi poolt olla ja Lännis on ikka väga, väga mõnus kogemus. Sünk ei näe liiga tihti teistest tiimidest üle jooksmes, nii et... Tavaliselt ikka sünk annab vastastele 15 ja siis läheb lisaajale ja võidavad selle mängu, et... Ja selles suhtes, kuna tegu on sünkiga, siis ega see 11-0 ei ole nüüd, noh, ega see ei tähenda siin, et Enhanced seda mängu võita ei võiks, sest et CS-is on see pall on ikkagi ümmargune, et ei oleks sünkil esimest kord ilmselt trouvida sellise seisuga. Jah. Ise ei mäleta, aga võib-olla. Tegelikult pigem võib-olla isegi on nii. Päris palju on ikkagi neid. Kas mitte siin samas ese ja see ei olnud mingi 12-0 ja ei olnud kuskleis ja siis said ära lõpuks. Ma ei mäleta, ma parafraseerin juba. Ja 3-3. Enhanced vist on vaikselt siin A-side'i kätte saanud ja pomm läheb maha. Fates spämmib, aga ei saa ühtegi kuuli pihta. Fates lastaks hoopis ühe elu peale Gio poolt. No Pekko ja Teme on nüüd kahekesi jäänud. Kolme vastu ikkagi võimatus olukord ei ole. Sünk peab hakkama retakeima, aga jube tühjaks on see site jäänud siin järsku. Pekko tuleb nüüd lõpuks läbi smoogi piiluma. Ekul on kõik, mis on Ritti jaoks vaja on olemas, aga Teme ilusti saab selga, saab tapu. Pommi peale pannakse toss, aga Feitsil on ainult üks elu. Teme peab ühe kuuli pihta saama, ei saa kumb ühtegi kuuli pihta. Ja saab Teme selle lasu ikkagi. Ei, ta tehtis ära enne. Oi ei, üks kuul oli vaja pihta saada. Lihtsalt. Kaks meest spreisid, ei saanud aru, kus see pomm on, kus see Fates on ja 12-0. Otse pärast Fuse'i saadi lõpuks klokiga see üks kuul Fatesile pihta. Oi, seda oli küll praegu valus vaadata. Aga ja, ei endalgi siukest asja juhtunud, et pole midagi öelda.
mängis jah , süngi jaoks kõik väga ilusti välja praegu , no liigub Enhanced ikkagi nagu lähemale selles osas , et nad on Aindule jälle korda juba peaaegu raundis . No nii , Aindu hüppab konest välja , aga saab ise kuuli , Pekolt , kes parasjagu oli küll pime , aga ei seganud seda piisavalt , et ei saaks maha võtta . aga Fate saavad B-ga , sai selle Temese taasaidist kätte , kohe saab järgmise ka , nii on , puha jookseb ka lihtsalt , kõnnib lihtsalt sihiku ette , Fate'ile väga Fates lihtne kill ja Pekk on täiesti üksinda jälle . Kolme süngi mänge vastu ja seis on 12-0 ka , no nüüd oleks ilus hetk see klatš ära teha , et üks round kätte saada . ei taha ju koju minna 16-0-ga . jah , üks või kolm siia päeva lõppu , teeks tuju , ma arvan , natukenegi paremaks , aga Pekko läheb Thunderit , läheb hoopis B poole peale . kas läheb üritama pommi maha panna ? no ma arvan , et ongi võib-olla , on aeg olla head naabrid ka ja vahepeal natukene oma naabreid natukene innustada . hakkame pihta ka , hõikame natuke Soomi , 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 Soomi . Pekko , Pekko , Pekko , Pekko . ei . no sellise . Good try , good try . sellise karjumise saatel on lausa lust kuuli saada . no nüüd ja nüüd muidugi , et seda , et me ei tuleks , ei tunneks , et me oleks kui kedagi nagu eelistaks . ma arvan , et üks Eesti , Eesti , Eesti , Eesti , Eesti , Eesti , Eesti . Karl , proovi soomlastele siis ka kaasa elada , kui Pekko üksinda kolme vastu pole poolt eluga . no lihtsalt see on sellepärast , et läheb nagu Steven välja . anna talle parem mingi hea soovitus , mis ta tegema peaks , et ta mängu võidaks . lase näkku . mängi paremini . nii , Pekko sai ise kuuli näkku ja nüüd on siin execute tulemas . teise vaatab veel ühe . teedmets on käimas . ja Fates on kiire , milline flick . 14-0 . üks raund veel , me näeme 15-0 . kas tuleb 16-0 ? kes arvab 16-0 ? kes arvab , et Soome saab ühe raundi ? jaa . aga ärme rohkem mängi siin . no nii , kas meil on viimased kaks raundi siin mängus mängida ? kohe varsti saame teada . Enhanced jätab pommi terrorspawni maha , tuleb kahe mängiga Medium Fates ja alustab jälle seda , mida ta ikka teeb . nüüd tuleb ära , et siin tooli peal on ka vastased , samal ajal Teme võtab kaks killi , Fates võtab vastu , Fates võtab ise kaks killi nüüd . vahepeal , kas saab puhalt selga , saab küll . 2v2 on nüüd sünk jäänud , Eku saab vahepeal Pekka maha ja joodab täpselt , kus on puha . ja match point on käes , ühtlasi ka poolaeg . üks raund veel . Eku tundub , et on õnnelik , tujud on head ja ta tundub , et süngi pool on ka ikka tujud head või tähendab , Soome pool on ka ikka tujud head . vähemalt väike naeratusekene on küll seal . okei , siin hakati juba mingisuguseid veidraid särk maha džänte tegema , nii et . ja jätame selle peale 12 äkki . nii . Kas no nii , viimane raund , kas sünk saab ? sünk , sünk , sünk , sünk . Nonii . tulemas on sünk oli nagu ei rahu , poisid , võtame , me ei jookse sisse sellepärast . B-execute'id tulemas on süngi poolt . Nonii . meil on siin väga vaikseks asi jäänud , mul . aga Andu saab Ville pool kätte , 5v4 meest veel maha saada ja me näeme 16-0 . no nii , Andu saab Millerti kätte . Andu saab Tume kätte , Vahv saab Puha kätte ja Pekko , no nüüd peame küll Pekkot karjuma . ei , 16-0 . ja nii ta on tehtud . Eesti on võitnud Eesti võrdluses Soome maavõistluse . ja imeline esitus poiste poolt , palju õnne Sünkile , suurepärane esitlus , imeline , imeline atmosfäär siia saalile , et 16-0 . nii , aga meie poolt on vist kõik . I'd like a couple of words with one of you if once you've done your handshaking .
So a big round for Enhanced. Woo. Came over here. In the first half, it seemed actually quite like they got the first couple of rounds. It seemed like they're going to go ahead, perhaps, and actually take the win there for the first map. But for whatever reason, it kind of crumbled after that. So I've a couple of questions. In the beginning, you started quite strong, and then you got quite a few rounds and so on. But what happened? Did you sort of got scared? Was it the crowd, or what went wrong? We didn't even hear the crowd. Okay, that's good. That's good, because the commentators were wondering, because they were giving away the Estonian tactics. But are you happy that you came here still? Yeah, of course. Now hotel sleep. And okay. And are you gonna, perhaps if next year or something we're gonna have this again, are you gonna compete again, or? Of course. Okay, cool. Thank you very much. A big round for Enhanced. Noni. Ja nüüd, kes tuleb, mul räägi paar sõna enne kui karika kätte saab. Tead, võime siia karika kõrvale, tule siia poole karika, siis on, räägime ümber karika. No nii, alguses paar raundi Enhanced võttis endale korra püstolikad. Kas tekis korra mure ka? Polnud nagu üldse probleemi. Ei ole probleemi, jah. Kuidas rahva abi oli, kas oli abiks või pigem kahjuks? Jaa, see oli väga lahe, nagu aitäh kõigele tulemast, see on nagu väga insane, et teid on nii palju. Ma isegi ei näe, mul on räige valgus, aga aitäh teile. Suur aitäh teile ka. Ja siin on karikas olemas, auhinad on meil mujal ka, aga ma arvan, et karika võite tulla juba ülesse tõsta ja pärast auhinad. Nii, teeme suure aplausi ka. Yeah! Sõng! Eesti! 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 Palju õnne teile!